Kua roa nei te wā e kite i te ihi, te wehi me te wana o ngā mahi haka. Kāore i kore he rerekē te whiu o te hope, te wiri o te ringa, me te rere o te poi i ēnei rā ki ngā rā o mua. I tae atu au ki te hui taumata hakahaka ki te kōrero ki ētahi kua roa nei e mahi kapa haka ana. Anei te pūrongo. I ia tau, i ia tau, ka rere te poi, ka wiri te ringa, engari, kāore e rite pērā ki ngā rā o mua. Nō reira, he aha ērā panonitanga kei te ao haka? Te maha o ngā panonitanga kua tae mai ki ēnei rangatahi, ēnei rangi, i te wā tipu ake au i runga te atamira, kore mātou i whakaae ki te hiki te waewae, ki te whiu pēnā a Ngāti Porou. Engari nā wai rā i pakeke haere au, i kite au, oh ko rātou tērā, ko au ki te pēnei, ko rātou ki te hiki te waewae. Ko ngā waiata tawhito, ko te auaha tonu o ngā mahi, ā, kei te piki anō te taumata haka i tērā wiki tonu ko ngā whakataetae mana kuratahi, ā, mutunga mai o te auaha, mutunga mai o te pīwari a ngā tamariki i tērā wiki, ā, tērā pea ko ngā kawenga pea ētahi o ngā rerekētanga nui, ā, he ao hou tēnei, he ao tūnekeneke, nā reira arā ērā. Āhuatanga e whakaaweawe nei i a tātou ki te waihanga, ki te whakawhanake anō i te ao haka i ēnei ao hou. Kua whakatōkia ngā ringa raupa o mua i te ara, ko te hunga rangatahi kei te puāwai. Ko te anamata o te kapa haka, kare au te mōhio he aha te taera, engari he hīkaka. Ia tau, tau atu tau mai, ka eke anō te taumata haka. Ā, he auaha tonu, ā, he poho kererū tonu kei roto i ngā mahi. Engari, ko tāku i kite mutunga mai o te māia, o te pakari o te tū o ngā tamariki i ēnei wā, ā, i runga anō i te, i te ngākau pīwari. When you're dealing with children, you know, they do wanna dance, they do want to hit it. And so How do you manage to balance what is the tikanga of Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, but when it comes to competition, that's where you see people pushing the pushing the issue of sort of performance. And so there has to become a balance between what is the pushed and what is the original uh, stance of your people. And so sometimes we just have to move down and remind our own father what our tikanga is, but goes to the stage, he mea kē tēnā. Ahakoa ngā rerekētanga, ngā wero me ngā panonitanga, kei te ora tonu te ao haka, ā, ko ngā tamariki mokopuna tēnā e kawe ki te anamata, ko Te Mana Kuratahi tētahi tauira. I nui taku whakamīharo ki ngā tamariki i tērā wiki, ā, ko te nuinga o ngā kaiako he tauira nōku, ko ngā kaitātaki i ēnei wā, Ko ngā pīpī o ērā wā, nā, ko ngā teina o ngā kaiako i ēnei wā. Nā reira, ko te whanaketanga o te ao haka, ā, kei te pūāwai, kei te pūāwai, ā, he ātaahua. Rahina Huata, Irirangi, Kahungunu.